Lamsogo jotono Swrangjati Kokborok koktwma tini norokni rwgwi tongo ang Hiren Debbarma, tini ni Kokborok koktwma rok wngkha. Tabuk Bharat ha mariwi lockdown wngwi tongma hai jorao juda juda thungrwng mothani simi chengwi, juda juda hodarok motharok kamini simi chengwi akhuri rogo thangwi kwrwi rokno chubai tongo. Obotwi jorao hapang phanno tongnai BJP bodol kwrwi rokno chubathani kebengo hwnwi kok kasaka. Tabuk Bharat ha mariwino lockdown wngwi tongmani hai jorao juda juda thwngrwng mothani simi chengwi, juda juda hodarok motharok kamini simi chengwi aguli rogo thangwi kwrwi rokno chubai tongo. Obotwi hai jorao hapang phanno tongnai BJP bodol kwrwi rokno chubathani kebengo tongo hwnwi kok kasai tongkha tabuk. Koktwisalo chubachu rwna thangthani bo Rajnagar Bidhan Sabha Center ni MLA Sudan Das bini Bidhan Sabha Center o BJP ni borok rok bai kebengjakha hwnwi kok kasaka. O salni dipor jorao billionaire CPIM habano kokthumani kuthummungo obotwino kok sajaka. Aro manjakha hangkor tangphang Basudev Majumdar, billionaire bedekni tangphang Taposh Dottono khobwi MLA Sudan Das. Hangkor tangphang Basudev Majumdar hapangni thani koimung rwkha, phatar hasteni phainai rokno hapangni bwkhaktwi quarantine o tonwi swab test khaina wngthun hwnwi. BJP দলের মধ্যে একটা ভালো অংশ এর পক্ষে দাঁড়িয়েছে। কিছু গুন্ডারা এই সমস্ত কাজ করছে এবং তার পেছনে তাদের দলের নেতৃত্বের প্রত্যক্ষ প্ররোচনা না থাকলে এই ঘটনা ঘটতে পারে না। এই ঘটনাগুলির তীব্র নিন্দা জানাচ্ছি এবং যথাযথ ব্যবস্থা নিয়ে আগামী দিন যেন গণতান্ত্রিক পরিবেশ বজায় থাকে, আমরা এই করোনা ভাইরাস পরিস্থিতি মোকাবেলায় মানুষের পাশে থেকে সরকারের কর্মসূচিকেও সহায়তা করে যাতে এই পরিস্থিতি মোকাবেলা করতে পারি, সেই প্রচেষ্টা আমরা প্রথম থেকে নিয়েছি। আপনারা জানেন, আমরা বিধায়করা আমাদের 25% টাকা দিয়ে দিয়েছি যে এই মুখ্যমন্ত্রীর ত্রাণ তহবিলে, সেগুলি আমরা করছি। তারপরে পার্টি আমরা সর্বতোভাবে সাহায্য করছি সমস্ত দিক থেকে। আমরা চাই এই সহযোগিতা করার জন্যে আমরা জনগণের পাশে থেকে এই কাজটা আমরা করব। রাজ্যের পরিস্থিতি যেন পরিবর্তন হয়, ভালো হয়, সেদিকে যেন সরকার এবং দপ্তরের আইন শৃঙ্খলা রক্ষার দায়িত্বে মন্ত্রী, মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী যেন সে উদ্যোগ গ্রহণ করে, সে দাবি আমরা রাখছি। Saltam swkang Chennai ni phaima ulo, Salgra bai Hangkor Birunia amchaio khopjak Bharat Nagar block ni Sukanto Nagar amchaio Bongkor Jongol Miya mungwi khoroksa siklano Takia Masjid o home quarantine tonijakha. Swab test khaimani ulo corona positive manjakma bai o siklano saknaimungni bagwi Agartala o twlangjakha. Dipor damchini khaksa tama jorao Takia Masjid o jotoi khorokbrwi home quarantine tonijak tongo. এবার আমরা যাবেন কেমনে? চলো। বাবা, না, না, ঘাবড়ানো কিচ্ছু নেই, ঘাবড়াতে না। হ্যাঁ? যাও, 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 টাটা হও। না, একটা পারবো, কিচ্ছু নেই, বলতে পারবো। দুলাল মিয়া নি? হ্যাঁ? আমরা দুলাল মিয়া তো। আস্তে আস্তে। হ্যাঁ, তু, তু, তু। এর বাপের নাম জানেন নি স্যার? এর বাপের নাম কি? কিটা? কাগজ লয়ে আসেন আপনারা কি ইয়া করছেন? ক্রয় করছেন কি না? চলো। বাবা, ঘাবড়ান না। না, না, ঘাবড়ান না, কিচ্ছু না, ঘাবড়াতে না। হ্যাঁ? যাও, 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 রওনা হও। না, একটা পারবো, কিচ্ছু না, বন্ধ করে দাও। Je rok insurance khainani bagwi uanajak, boro thangnai, saboni thani thangnai, sabono swngkhe kaham kok biti mano eba jora kwrwi habar nokrogo thang laisu khlai palaithani bagwi. Borokni bagwi belai no kaham koktwma tei kaham sep tongo nini ani samba nok ariono. Nogo tongtwtwi, habar nogo tongtwtwi eba jephuru phano swrapsa jora kwrwiwi insurance khlai mannai. A New India Insurance Company Limited, a Govt of India undertaking ni lama twi. Abo kaisa haphang bai gosiwi najak insurance company. Oro joto malkhung eba car, motorcycle, sakduk eba health, personal accident, fire accident wngma rokno insurance khlai mannai. Haini bagwi norok dakti dotoro kwrwngdi o mikumao. A New India Insurance Company Limited, a Govt of Undertaking, Noyantara Debbarma, agent code AG00114965, Supari Bagan, Krishnanagar, Agartala, West Tripura, pin 799001, kokduk number 8575103002 oblique 8258037592, email number debbarmanoyantara@gmail.com. Je rokni nangkukmani insurance tabukbo khlaijakya rok tongkho, borok dakti khlai o mikimao kwrwngwi mano, tamni hwnba buphuru tamorok patiwi thang kebo sirikya. Haini bai jora tongsani baithangni sakduk tei malkhung, motorcycle akorokni insurance khlai narwkdi.